गोंयांक पोर्तुगीजां कडल्यान मुक्त करपा खातीर बलिदान दिल्ल्या स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांक राज्य सरकार फावो तो मान सदांच दियत आयला. देखून आग्वाद किल्ल्याचेर घाल्ल्या बार आनी रेस्टॉरंट हो जागो फूड कोर्टा खातीर वेंचून काडला, अशें स्पश्टीकरण पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दिलें. आपाचो फुडारी अमित पालेकारान ट्वीट केल्ल्यान ह्या वादाक तोंड फुटिल्लें. G20 बसकेक गोंयांत येवपी वेगवेगळे प्रतिनिधी ह्या आग्वाद किल्ल्याक भेट दितले, तांच्या खातीर हो फूड कोर्ट घाल्ल्याची म्हायती मंत्री रोहन खंवटेन ह्या वेळार दिली. डॉक्टर प्रमोद सावंता बरोबर जो आसा, under him, he is responsible enough to respect the sentiments of every freedom fighter and the sacrifices they have done. We will not go wrong anywhere, but if somebody has not understood it, we would like to showcase what the whole interest is. When you want to showcase it as an iconic where our sacrifices were held, आमचे ज्या लोकांनी सॅक्रिफायस केल्या ते जगाक समज पळोवपाक जाय, तर ते डेस्टिनेशन आज आमी जे केलां through central funds, we need to ensure that operation and maintenance also is there. This operation and मेंटेनन्साचो जो खर्च आसा त्या मनशाक आमी आज व्हडला सरकार पयशे घालचो ना, वयल्यान तो आमकां पयशे दितलो. ताच्या खातीर जे पयशे येतले मेंटेनन्साक, plus he will pay the government. It is very important that we ensure that we have right type of people coming there. So to facilitate, if anything is done, we have to be clear the museum area and the jail area where we respect the sentiments of freedom fighters are not, nothing is done. Food court area ji demarcate केल्ली, activities जे कोणूय आयले फाल्यां G20 आसतले, you will cater them for G20 to showcase our sacrifices of freedom fighters. तांकां फाल्यां थंय समज खंय हें करपाक जाय, रिफ्रेशमेंट्स आनी बाकीचे दिवपाक जाय, food court area is demarcated. So is it a food court area? It is a food court area. No liquor. And the reception area, which has been there to host people who are coming from various parts of the country and internationally to see what our Aguad Fort or things of like this are there.